mae arwyddion flex neon siacedwen, flex neon ac arweiniol ar wahân. Dim cap diwedd angen, hawdd ei gynnal dan arweiniad. Siaced lliw gwyn. Glas a gwyn dan arweiniad gyda chyflenwad pŵer D-12 fi. Diameter 6mm gyda chefn acrylig clir 5mm. Ymgynnyll yn dyn, dim rhydd, dim cwymp o allan. Croeso i'ch ymholiad.